Mauliate ma, gabe ma angkup ni parhorasan. Mauliate di Amanta na martua Debata, mauliate nang di parsaoranta di bagasan partingkian on. Di hita na marhaha maranggi na mardongan tubu pinompar ni ompunta na gabe si Raja Toga Manurung. Tangkas do i ditonahon ompunta na parjolo tu pitu hita angka pinomparna. Didok hata ni natuatua, nilugahon solu bolon manatapnatap tu topi tao Silalahi, molo raja ni hahadolinan tong na mangkasuhuthon ulaon, raja ni anggidolina ma na gabe raja panamboli. Laos songon i do di hita na tolu na marhahamaranggi, na sai tongtong antong dapot di hita marsolem marganti. Tangkas do i antong, di ari na uli di bulan na denggan di taon parasiangon di parnangkok ni mata ni ari on. Sian pinompar ni ompunta Raja Siahaan, raja i jolo ma antong na gabe bona ni hasuhuton. Nuaeng pe pangkataion on, dipasahat hamu ma tu hami raja ni hahadoli, tu hami anggidolimuna, hahadolinami Raja Silitonga, dohot tu hami anggidolimuna Raja Siampudan. Sian hami Raja Siampudan, hujalo hami ma pangkataion on sian hamu hahadoli, di bagasan roha na ias, jala ulahononnami ma on dohot denggan. Antong di hita na marhahamaranggi na mardongan tubu. Songgop sitapitapi tu bungkulan ni ruma horga. Sada do hita tutu na mardongan tubu na marhahamaranggi. Jala tongtong do hita tong satahi jala saroha. Antong on pe di hita Raja Siampudan. Sada silompa gadong dua silompa ubi. Molo tu gompu si Hose pe adong na manjalo hata on, sude ma hita na dapotan ubi. Jadi songon i ma di hona amang natuatua. Dangka ni bonana do inna, dangka ni rantingna, hata ni hahana do hata ni anggina. Ai ias pe rohanami, sian hami pinompar ni ompunta Raja Siampudan, damang ma na manariashon angka na solot di pusupusunta, na gompang di ateateanta, tu saluhut horong ni hulahulanta dohot tulangta, ulahon damang ma dohot denggan. Partingkian on hupasahat ma tu damang, mauliate ma. Antong mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma nang di hita pomparan ni ompunta Raja Toga Manurung na gabe. Dipasahat hamu nang tu ahu nang pangkataion on. Alai mangido do gomos tu hita, molo na hurang malo pe ahu na pangkataion. Na solot di ateateanta, gompang di pusupusunta, tu raja ni hulahulanta dohot tulangta, boi inda ahu na nidok ate. Laos songon i ma di hita pomparan ni ompunta Raja Toga Manurung. Tongtong do taingot poda ni ompunta na gabe i tu hita angka pinomparna. I do ate situtu, tinallik hulunghulung, tandos tu holiholi. Molo hahana tong na marsiulaon, anggi na dua ma na gabe panamboli. Apala tangkas di hatiha on, sian pomparan ni ompunta Raja i jolo ma na gabe suhut bolon. Dipasahat ma tu hita Raja Silitonga dohot Raja Siampudan. Laos songon i ma di hamu hahadoli Raja Silitonga. Dipasahat hamu ma antong tu hami Raja Siampudan. Hujalo hami ma i di bagasan las ni roha jala di bagasan dame. Laos songon i ma di hita pomparan ni ompunta Raja Toga Manurung. Boru, bere, ibebere, adeade. Tarlumobi di raja ni dongan sahuta nami. Rap dison ma hita mangudur. Raja ni dongan sahuta. Antong gabe ma jala horas. Jadi laos songon i ma di hamu horong ni hulahula nami, tulang nami, nantulang nami na pasangapi hami. Hulahula nami, Raja Panjaitan. Mauliate tulang. Tulang nami Raja Sihaloho dohot Raja Sianturi. Bona tulang nami Raja Hutapea. Tulang rorobot nami Raja Napitupulu. Gabe tulang, mauliate. Sahat ma tu hulahula na martinodohon, Raja Sianturi. Raja Silaban. Raja Tambunan. Raja Hutauruk. Sahat tu hulahula ni anak manjae, Raja Napitupulu. Raja Siburian. Raja Panjaitan. Sada hamu angka tulang. Raja Panjaitan. Mauliate ma. Antong mauliate ma di Amanta na martua Debata. Raja nami, raja bolon. Andorang so tamulai di pangkataionta, antong partingkian hupasahat hami ma tu raja. Mauliate ma. Mauliate ma amangboru. Gabe ma angkup ni na horas. Jadi amangboru, pangke hami ma jo partingkian on. asa pasada tahi hami, hami na marhahamaranggi dohot saluhut horong ni hulahula dohot tulang. Na uli tulang, uli. Songon i ma nian horong ni hulahula dohot tulang. Ndang pola be sude hugorai ate. Na dua hali gorahan pamoruonta. Mamereng hita tu partingkian. Ianggo saluhut do hita horong ni hulahula dohot tulang sude do hita. Ianggo na natuatua. Lumobi di haha parhundul ndang ro ate. Tulang Raja Sihaloho dohot tulang Raja Sianturi. Lalu nasida mandapoti ma ate. Jadi songon i ma di hita saluhutna horong ni hulahula dohot tulang. Sude do hita manuturi. Alai anggo na pasahathon sada ma rohanta ate. Songon i ma di hita na marhahamaranggi. Na mardongan tubu pomparan ni Raja Panjaitan. Kalau papadahon do. Sude do hita na manuturi. Alai molo angka na lite nang di panuturion. Paingot hamu asa uli jala denggan do tong mardalan di tong marada. Mauliate, hujalo ma i dohot las ni roha. Songon i ma amangboru Raja Manurung. Nunga tung sada rohanami horong ni hulahula dohot tulang di na mangkatahon na naeng sipatolhasanmuna tu hami di panuturionnami, partingkian pinasahat ma tu hami, mauliate. Antong mauliate ma raja nami raja bolon. Didok situatua, manang sipelin na terdong pardabu-dabu. Olo tu na horong, molo pe hami anakhonmuna, manang ma raja i na mangaku-ngaku. Raja nami raja bolon, di situasi dohot kondisi. Olo tu so sahat pe hami tu roha ni bagas ni raja i di angka na mangkuphon. Sahat tu hulahula ni anak panjae, raja nami, marboa bahenon ma raja i. Marpanganju ma raja i, anggo inna uhum ni ahu, tangkas do hamu. Sipatupaon nami hamu saluhutna. Horong ni hulahula nami dohot tulang nami. Tu bagas ni raja i. Alai marboa bahenon ma raja i, ala di situasi dohot kondisi. Raja nami raja bolon, tangkas do ulaonta tong di partingkian na uli on. Didongani Amanta Debata do hita. Boha tulang. Ala tangkas do ulaonta di ulaon tonggo raja. Ala naung marumur dainang on sampe 90 taon. Hupatupa hami do songon rupia ganti ni tutu sipanganon. Boha raja nami, hupasahat hami ma tu raja i. Mauliate ma, mansai las rohanami amangboru. Tupa do didok hamu tudu-tudu sipanganon. Ia tung pe rupia dipatupa hamu. Songon dia ma na masa di hutamuna Raja Manurung, i do siulahononta. Ianggo hami, mansai las rohanami, ulahon hamu ma amangboru. Antong mauliate ma raja nami raja bolon. Loloan bolon na pinarsangapan amanta raja i, na soripada dohot na mian na tolu. Ala tangkas do ulaonta di partingkian na uli on, ulaon las ni roha, nang pe naung jumolo dainang on di harap Tuhanta siajolonta. Hupatupa hami do songon tulang, songon ringgit sitio suara, ganti ni jambar. Alani i raja nami raja bolon, hupasahat hami ma tu adopan ni raja i, mauliate ma. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami. Mansai sangap saluhutna dibaen hamu horong ni hulahula dohot tulang. Las rohanami ia tung pe. Tudu-tudu sipanganon na pinatupamu, ringgit sitio suara manang rupia. Tinompa ni pamarentanta. Dos ma rohanta amangboru. Ala saluhut do hita na puna sajambar. Di naung dipatupa ni amangborunta tu rupia. Dohot rohanami tahajuangkon ma sahali ma ate. Sahali ma amangboru. Jadi mauliate ma amangboru nunga dipasahat hamu jambar tudu-tudu ni sipanganon. Dalan pasangaphon di tonggo raja. Hupaulak hami ma tu hamu, hamu ma patorehon, pasangaphon tu raja. Antong mauliate ma raja nami raja bolon. Mangido mangelek hami tu hamu saluhutna horong ni hulahula nami. Sahat ma na tulang, pangkatahon na tulang. Gabe jala horas. Jadi mangkatai ma hita tulang. Na uli, na uli, na uli. Mauliate, mauliate ma di Amanta na martua Debata. Ala asi dohot holong ni rohana di hita na marhula marboru. Boi hita pajumpang di partingkian na uli on. Raja nami raja bolon, andorang so tamulai di ulaonta tonggo raja. Hupasahat hami ma jo parjolo songon jujur ngolu di dainang na gompang di adopanta di partingkian na uli on. Antong laos songon i ma di hamu pe di suhut nami. Asa pasahat hamu ma jo songon jujur ngolu di dainang inanta naung piara di Tuhanta sian jolonta. Partingkian hupasahat hami do, bojo nasida. Mauliate, pasahat hami, hami, dohot sude hamu, udur ni hulahula nami na sangap i. Jadi. Sahat hami, tu jujur ngolu ni ina nami naung gabe on. Rap hidup manang jujur ngolu ni ina nami, nian M. Manurung, manang santabi, Emma boru Panjaitan, Ompu si Desi Mega Manurung. Hari Senin, 21 Februari tahun 2022. Ia na manomparhon ina nami on, i ma ompung nami, Ompu Humala Manurung. Manang halak boru ni raja i, boru Hutapea. Jala dibasabasa Debata do di ompung nami on tolu anak. Ia na siangkangan, i ma Ompu Sirupun Manurung na hinan. Ia anak sipaidua, i ma Ompu Baresmon Manurung na hinan. Ia na manomparhon dainang on tolu anak, sipaotolu i ma Ompu Joni Manurung na hinan. Ia na manomparhon dainang on, Ompu nami Ompu Baresmon Manurung na hinan, manang halak boru ni raja i. Dibasabasa Amanta Debata do lima anak, tolu boru, amang nami on. Ia na siangkangan Firman Manurung na hinan, manang halak boru ni raja i, boru Panjaitan. Ia anak sipaidua, Mustar Manurung, manang halak boru ni raja i, boru Sianturi. Ia anak sipatoluhon, Saidi Manurung, manang halak boru ni raja i, Raja Silaban. Ia anak sipaopat, i ma Abner Manurung, manang halak boru ni raja i, boru Tambunan. Ia anak sipalimahon, Balon Manurung, manang halak boru ni raja i, boru Silaban. Ia boru nami siangkangan, Rundungan boru Manurung. Pinahutan boru nami, Raja Sitorus. Ia boru sipaidua, Rosmaida boru Manurung, pinahutan boru nami, Raja i Raja Silalahi. Ia boru sipatoluhon, Sonang boru Manurung, pinahutan boru nami, Raja Nababan. Ia na ina nami on, i ma margoar Emma Panjaitan, manang Ompu si Desi Mega Manurung, boru Markus Panjaitan, boru nami, kami Napitupulu, sian Huta Paronggi. Na marhosok ma tu ama nami, Firman Manurung na hinan, di ina nami on, taon 1947. Dibasabasa Amanta Debata do di ina nami on. Opat sigabelas manang anak, lima sigabelas manang boru. Ia boru sigabelas i ma margoar Beresmon Manurung, manang halak boru ni raja i, boru Napitupulu. Dibasabasa Amanta Debata do nasida sada anak dohot dua boru. I ma na margoar Samuel Manurung. Ia boru nami Mega Desi Manurung, pinahutan boru nami Sihombing. Ia boru sipaopat, Yosep Manurung, boru Manurung. Ia boru sipaidua, i ma na margoar Haposan Manurung, boru Sihurian. 11 halak. Opat sian boru, 10 halak. Berarti umum 41 halak. Hari Selasa, tanggal 22 Februari, tu Balongan Singkawang. Antong mauliate ma di hamu pe di suhut nami. Laos songon i ma di hamu hulahula nami, tulang nami, nantulang nami na huparsangapi hami. Raja nami, raja bolon, marrumah tangga ia damang na marjolo i dohot dainang on. Sahat do tangiangmu, pasupasumu tu hami anakkonmuna Raja Manurung, maranak, marboru do borumu, marpahompu sian anak, jala marpahompu sian boru. Raja nami, raja bolon, nunga tung tangkas nangkaning binusur boru, sampe ma pinompar ni dainang on. Anak, parumaen, boru, hela sahat tu pahompu, 41 anak. Alani i ma raja nami, raja bolon, mauliate ma di Tuhanta. Sahat do tong pasupasumuna i tu hami anakkonmuna. Sampe di partingkian na uli on, sehat-sehat do hami nang ni anakkonmuna. Alani i ma raja nami, raja bolon, nunga sada roha nami, dos roha nami, ianakkonmu Raja Manurung. Di bagasan dos ni roha i, tulang, Di ulaonta di ari sadari on, na parjolo hatahonon nai ma raja nami raja bolon. Ulaonta, ulaon saur matua ma raja nami raja bolon. Alai tulang raja nami raja bolon, mangido hami gomos di angka ianakhon nami, boru nami, bere nami na hori pe, asa tangiang hamu jolo ni ari on. Nunga marpiga-piga halak tong hori pe, alai ndang adong dope pahompu nami sian anak nami dope nami. Alani i ma tulang raja nami raja bolon, ulaonta ma di ari sadari on ulaon saur matua. Songon i ma na parjolo pasahat hami raja bolon. Mauliate ma amangboru. Nunga tung tangkas dijalo hamu jujur ngolu ni namboru nami. Tangkas do dihatahon hita maranak hita marboru. Marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Sahat do tong namboru nami on, sahat ma marpahompu sian anak, marpahompu boru. Didok hamu nangkin, torop pinomparna 41 halak. Sude ma i pomparan ni namboru nami. Jala tangkas dihatahon hamu, ulaon partuat ni namboru nami on, ulaon saur matua. I do amangboru. Mauliate ma. Pake hami di partingkian on, alai son do saluhut horong ni hulahula do tulang. Songon i ma di hita saluhut horong ni hulahula do tulang, tangkas do dihatahon amangborunta. Di partuat ni namborunta, apala di on partingkian on, ulaon saur matua. Songon i ma di hita, ianggo hami sian hulahula. Tangkas do tong gabe ngoluna. Tarida do sian jujur ngolu. Alai on pe, asa sada tahinta. Parjolo ma sian dongan parhundul. Nga ro nasida sialo. Nga ro nasida. Dongan parhundul dua sian tulangmu ate, Raja Sianturi. Nga ro nasida. Sahat ma tu tulang Raja Hutapea. Tu hulahula nami, tulang rorobot ni pamoruon nami, Raja Napitupulu. Partingkian pe na sahat tu hamu, Raja Napitupulu, tulang nami on. Mauliate ma di Tuhanta, molo sian hami mewakili tulang rorobot, contoh, Abang Dipa, nyata, Abang Dipa. Nah, jadi, i ma, amangboru. Tapi manurut pinandarian ma. Jadi, mauliate ma. Ate. Ianggo tulang Raja Napitupulu ma manologi na uli. Raja Sianturi, hulahula na marhahamaranggi ma. Raja Sianturi, Raja Sidaga, Raja Tambunan, Raja Hutauruk. Terus ma raja be, unang pola mamereng waktu. Songon i tu hulahula na marhahamaranggi, Raja Napitupulu, hamu do ate. Raja Siburian, Raja Panjaitan, hami do i. Dos ma rohanta ate. Tagabehon ma. Jadi songon i ma, angka dos tahan, kan sada nama ni amangboru. Taulahon ma ulaon saur matua. Ia ma kata i. Ia ma raja nami, raja. Jadi. Tangkas hami anakhonmuna dituturi hamu hami anakhonmuna. Tangkas do raja nami, raja bolon, ulaonta ulaon saur matua. Mangido mangelek hami raja nami. Dung simpul annon ulaonta be tongtong raja, laos ulaonta ma adat na so maralo tu adat ni ompunta sijolojolo tubu i. Laos i ma raja nami. Jala laos songon i ma nang di hamu hulahula nami, tulang nami, Raja nami Panjaitan, sahat tu hulahula ni anak manjae. Nunga sada roha nami anakhonmuna Raja Toga Manurung. Molo na masa i hami di anakhonmuna Raja Manurung, molo jumolo ma hita dialap sian tongatonga ni Raja Manurung. Sian hamu da tulang Raja Panjaitan ma songon ulos saur matua. Songon i ma pangidoan ni hami tulang. Mauliate ma, sekaligus ma hata hamu mamereng hita tu partingkian sisada manuturi ma. Asa tabereng partingkian saonari jam 10 na sisada ulaon tolu sada, tolu ma amangboru. Alani do dia raja nami raja bolon. Asa tutu songon na marsuan. Alani ala sian hamu da tulang do ulos saput saur matua. Tulang raja nami, ndang na patahon damang na di angka. Ai mauas do hami anakhonmuna Raja Manurung, tangiang do hata pasu. Dohot marhite-hite ulos holong. Laos hata damang ma nian tulang. Asa tatuturi annon boru nami, muse mauliate ma. Mauliate ma, asa tung pos roha ni amangborunta Raja Manurung. Hudok do nian sekaligus manuturi. Alai ingkon alusan do, asa tung pos roha ni amangborunta. Ianggo hami Raja Panjaitan do Sumarangga pe di hamu horong hulahula, ama panganan boru nami do. Monding apala dia masih do, sekali ulos saput tak pulang gua berbeda. Ama nai kita dulu kan. Buka belok kami amangboru. Las do ulos mu. Sabtu saya mau ulos holong. Songon i ma, terus ma. Songon i ma tulang raja ni bolon. Laos na tulang ma nian manare. Ina. Ina rohangku na jolo hata holong boru, adat cuma tu bawang tanah ini. Molo songon i do na masa di hutangmu na porsea. Jadi songon i ma. Tulang parhundul langsung rope nasida te. Langsung ma tulang rorobot. Tulang nasida. Adong sipasahatonmu angka parguru ni holong. Simaida. Abang, abang Iko. Mauliate ma di hamu raja ni pamoruon nami. Jadi molo sian hami, opat ma naeng pasahaton nami tu amangboru. Ulos holong. Nah, tarsongon i ma amangboru. Wah, ira, ira. Oh iya. Abang Raja sini, Bang. Opat ma, ya, taton nami. Nah, isi ma, Bang. Sada ma tu anak, yo. Sada tu boru, sada pahompu anak, sada pahompu boru. Songon i ma amangboru, sian hami tulang rorobot. I ma. Lanjut ma na asing ate, ndang sai pola i manggorai, nangkin ma goraon. Tu hulahula anak na marhahamaranggi, adong nasida. Oh, na manjadi, oh, na marhahamaranggi ma jolo. Adong. Antong sahat ma tu hulahula na manjadi, Raja Napitupulu, Raja Siburian, anggo hami sada ma manjadi. Mauliate ma di hamuna haha ni parguru nami, songon raja ni ondangan di parpunguanta on, di parporhat ni namborunta on. Jadi sian hami hulahula, Siburian hulahula anak manjadi. Tolu ma sian hami ulos. Hasahatanna laos hatahonon nami ma. Haha ni parhundul tu amangborunta Raja Manurung. Sada ma i tu hela nami. Sada ma i mewakili pahompu baoa. Sada ma i mewakili pahompu boru. Songon i ma sian hami hulahulamuna anak manjae Raja Siburian. Partingkian on pinasahat ma tu hamu raja pinajoto, raja na pinajoto, songon raja na niambangan. Mauliate. Mauliate ma di Tuhanta. Sian hami hulahula anak manjae Raja Napitupulu. Tolu ma, tolu pulu ma sian hami. Sada ma i tu lae nami, iboto nami, sada ma i tu bere nami naung marhasohotan, sada ma i tu bere nami na so marhasohotan. Mauliate ma. Jadi, mauliate ma, ate, so ate hamu amangboru. Raja Napitupulu nangkin Raja Siburian ate. Jadi sahat ma tu hami ate, dua hami hulahula anak manjae ate. Dua. Opat ma muse sian hulahula anak manjae Raja Panjaitan. Opat. Alai sekaligus manjou do hamu annon harorona. Jadi, mauliate ma, tolu ma muse. Jadi, mauliate ma raja nami raja bolon. Nunga taruli hami di angka parguru ni holong na naeng sipasahatonmu tu hami, ianakkonmu Raja Manurung, tarlobi tu suhut bolon nami. Raja nami raja bolon, songon na parjolo tangkas do ulaonta ulaon saur matua di partingkian na uli on. Alani raja nami raja bolon, ulaon nai mantong raja nami. Tarsingot di tudu-tudu ni sipanganon. Horbo singkut gondang ma raja ni raja bolon sipatupaonna. Alai tulang raja nami, tulang na buntu. Mangido mangelek ma hami anak ompu Raja Manurung. Ala mamereng situasi dohot kondisi di jaman saonari. Tung marhite-hite remisi dosa ate. Hupatupa hami ganti ni horbo singkut gondang i tulang. Las ma roha ni raja i. Las tulang raja nami raja bolon tarsingot di Pekanbaru. Pasahaton nai ma tu nami Raja Panjaitan na marhudul. Di angka ulaon tulang na sahat tu ulaon i, di angka adat Panjaitan pasahaton nai ma somba-somba na gok. Raja nami raja bolon, anggo i hami anak ompu Raja Manurung di Porsea, anggo sian ulu inang mandalani di hami, molo losor na tua. I ma nidokkon na sititi nai. Angka songon i ma raja nami raja bolon. Di angka paradaton na boi hupatupa hami di Pekanbaru. Raja nami raja bolon, mangido mangelek hami, marsomba hami jari raja sampulu. Pasampulusadahon simanjujung. Raja nami raja bolon, anggo inna na uhum nian. Ingkon marbunga-bunga do tangan ni raja i baenon nami. Alai ala ni situasi dohot kondisi raja nami raja bolon. Tung sahali pasahat, tung pasahat nami. Di piso-piso na naeng sipasahaton nami tu raja i. Las ma roha ni raja i. Na mangihut muse raja nami. Songon na sian nangkiningan do. Ulaon saur matua. Ingkon gondang bolon ma nian na dipatupa nami. Alai, tulang, ala ni situasi dohot kondisi na masa di jaman saonari on di Indonesia on. Ndang tarpatupa be di jaman saonari ala ni situasi Covid on. Molo tung bauk-bauk na sian Jepang i pe hupatupa hami, laho manomba-nomba hamu saluhutna horong ni ulaon nami dohot tulang nami. Las ma roha ni. Na mangihut raja nami raja bolon, patupaon nami ma annon di na marhaha. Alai tulang na burju, molo di tonga ni bagas pe nuaeng, hupatupa hami di na marhaha. Dos ma rohanta, sada tahinta marga Debata na marnasu-nasu, na marhaha pe ate tulang. Alani ma tulang raja nami raja bolon, di angka na naeng siulaonta, las ma roha ni raja i, tung songon i pe na boi hupatupa hami. Mardalan ma raja i. Di na marhaha ma annon raja nami raja bolon ulaonta. Parjolo ma manjala huhuasi sian paidua ni hasuhuton dohot manjaha jujung boru. Dung sip. Sentang i tulang. Ulaon nai ma dohot tulang. Di manogot on, i ma eme ndang masuk dope hu jabu-jabuna na so dilumpa di tanganna. Laos dung simpul annon i ma ulaon tulang. Ulaonta ma nian mongkol. Tulang raja nami raja bolon, angka songon i ma jo na parjolo, na paduahon na boi hupatupa hami. Molo tung adong dope na hurang lobi tulang, ajari hamu hami tulang. Tuturi hamu hami, tangkas do hamu hulahula nami. Ndang hami bunuh diri sajongkal dua jari. Hulahula na burju do hamu di hami dohot tulang nami. Na malo manuturi, na malo mangajari. Tuturi hamu hami tulang. Gabe jala horas. Jadi songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Atau tangkas dihatahon amangborunta. Jojor ate. Jadi didok nasida, boan ni natuatua on amang namborunta on, horbo sitingko tanduk. I do tutu ulaon saur matua ate. Las ma rohanta. Alai amangboru, songon anggo ujik-ujik. Gabe tulang, gabe tulang. Asal marisa bisa luhutna, alai rupiah do, bussang ate. Gabe tulang. Jadi didok nasida muse, asa tu uli jala denggan ulaonta on. Didok nasida asa ulaon sadari ulaon manogot. Ba, jalo ma do hita tutur, sian mulai sian hulahula sahat tu hulahula na manjai be. Dung simpul annon, ulaonta do, dung simpul tonggo raja on, ba ulaonta mongkol. I do, dung i ulaon manogot. Dung simpul i maralaman ma ate. I do dohonon amangboru, maralaman, marhata huhuasi, jala tangkas dihatahon. Ala ni Covid do inna, ndang adong nongnong ni na mora i. Torus ma rohanta tong ala Covid do ate. Tarjung ma nongnong ni na mora i, gubuk sabangunan. Tung simpul i di na marhaha maranggi amangboru, sekaligus ma hami annon di pampuon hata sigabegabe sahat-sahat. Saluhut horong hulahula dohot tulang ate. Ia tung pe di jabu, dos ma rohanta tarjung ma nang marhalangan. I do amangboru ate. Dos ma rohanta. Jadi annon boha untat hombu. Songon na ihusingkon nangkin angka paramanna, ison do paramanna. Nyawa paramanna. Boha amangboru. Jadi mauliate ma raja nami raja bolon. Tangkas do i antong na jolo dung dialap hami Raja Manurung boru ni raja i. Pansari jala parsikola do jala pegawai negeri do. Alai tulang raja nami raja bolon. Tarsingot di siungkap hombu. Pos ma roha ni raja i. Tung sadia pe na boi patupa hami. Las ma roha ni raja i. Jadi na mangido ma tulang raja nami raja bolon. Andorang so tamulai angka ulaonta di ulaon na marhahamaranggi, parjolo ma annon hami raja nami raja bolon manjalo tumpak. Dung simpul manjalo tumpak raja nami raja bolon, ulahononta ma ulaon pangarapoton. Dung simpul annon sian pangarapoton raja nami raja bolon, patupaonta ma di na marhahamaranggi. Dung simpul i annon, huboan hami ma annon saluhutna. Hami na marhahamaranggi dohot boru nami dohot raja ni huta nami. Alai raja nami raja bolon, mangido mangelek ma hami tu hamu. Molo tung sahali pahompu pe annon hamu horong ni hulahula nami dohot tulang nami, nunga mansai uli jala las roha nami. Dung simpul annon di pahompu raja i, mangampu ma annon hasuhuton. Dung simpul annon mangampu raja nami raja bolon, tong do molo di hami ianakhonmu Raja Manurung, molo dung ulaon saur matua, ulahonon nami do ulaon dondon tua. Dung simpul i annon, hupasahat hami ma tu huria. Asa songon i ma raja nami raja bolon. Alai mangido hami gomos raja nami raja bolon. Asa tung tangiangkon hamu hami anakhonmuna di na laho mambuat inang on tu bona ni pasogit parongil Sidingkalang. Alani i ma tulang raja nami raja bolon, pangidoan nami asa tangiangkon hamu sude di angka ianakhon nami naung marrumah tangga na so dapot ulat na togu dope. I ma pangidoan dohot elek nami tulang. Molo tung adong pe na hurang tulang, ajari hamu hami anakhon. Mauliate ma. Jadi ma amangboru, nunga jojor dibaen hamu songon na manene, ris songon na mangarubobi. Tangkas do dihatahon hamu nangkin pasahatonmu do ungkap hombu. Panangkohonmu dope hami annon tu jabu, jala manungkun hami. Tangkas do ulaon saur matua di partuat ni namboru nami. Tangkas do pasahatonmu pisopiso na ganjang. Boha, panangkohonmu dope hami. I dia do partingkian asa tung tangkas diboto hami saluhut ni horong ni hulahula dohot tulang. Jala tangkas do hamu nangkin. Nian pasahaton nami do tu tanganmu ala mamereng hita di corona na naung on. Dipasada ma inna hamu. Ba las do roha nami. Alai las pe hamu bilang-bilang ate. Pos roha ni raja. Pos do roha nami, anggo Raja Manurung. Jala ulahononta do inna hamu pangarapoton. I do tutu adat na gok. Ulaon dalan ulahononmu mardondon tua. Ba mauliate ma, dos rohamu. Angka hamu na marhahamaranggi na mardongan tubu, diajari hamu bere ni natuatua on, amanta natuatua pe na sahat nami on. Mauliate ma, torus hamu. Raja nami raja bolon, on tu tangkas nangkin ingkon huelek tu adopan ni raja i ulaonta. Dung simpul raja i na pasahat angka parbue ni horong, ro ma hami anakhonmuna laho manomba-nomba hamu. Nang pola nian tulang anak nami, bere au do sadari. Ama sian tusan hita Sibolga saur matua. Alani ma tulang, mamereng situasi dohot kondisi. Dung simpul annon hupasahat hami pisopiso tu raja i, urutan nami ma annon di na pasahat pasingkop. Asa songon i ma raja nami raja. Jadi mauliate ma amangboru, nga ma singkop berate. Alai nang pe songon i. Ala sadari on do ulahononta ulaon na gok tu namborunta. Ulaon adat partuat ni natuatua on. Etak tung adong na hurang, parjolo ma jo hita, alai songon pe na sehat. Dison angka tulang ya. Etak na hurang, hudok nangkin. Asa uli jala denggan ulaon on, etak adong na dipe mangkataion, i do dok hamu. Sonari adong dope na hurang, parjolo jo tu ketua, na ketua. Adong dope. Alusion. Jadi, nunga tung masa denggan nangkin dipasahat tu ginjang di angka panuturion sekitar hulahula. Alai adong hurangna na so tangkas apala tidak begean nangkinan. Taringot tu parjambaran. Di hatiha-tiha do pasahatonmu di hami parjambaran i, Raja Manurung? Tangkas do i tulang, ala ulaonta ulaon sadari. Dung simpul annon hita di na angka tulang na pasahat na parngoluon ni holong, laos huhut ma pasahaton nami parjambaran. I do tulang, didok na tua-tua, jambar mangihut ma i, molo di tano parserahan on, didok ma i ulaon sadari. Mauliate ma tulang. Jadi, i do tingkos ni ketua nami on. Sotung, artinya do naeng na rohana. Di tingki na marsipanganon i, boru neang, saur matua songon on, ulaon adat na gok, di tingki marsipanganon, boru neang, maksud na tua-tua. Alai, itu suara tama, partingkian. Alai songon on apala, pariboto tangkas, penasehat nami na tua-tua. Baca dong, sesuatu. Asal matra bunyi suara. Jadi, mauliate ma ate, di hamu pamoruon nami. Atik singkop do sude angka na hata-hata i ate. Jadi, atur ma partingkian, asa boi denggan ardana mandohot. Mauliate ma. Alai songon ketua, ketua Raja Huta on, i Bekasi. On do na punasa hasuhuton boru. Baca dong, sesuatu. Asal matra bunyi suara. Mauliate ma di raja ni huta nami, Ompu Sinca. Apala jojor, sude dituturi ho, amangborunta Raja Manurung. Mauliate ma, sian hami pengurus, asa rap martangiang hita, asa tongtong dipasupasu Tuhan hita, dipargogoi Tuhan hita, asa boi hita sehat-sehat, tarlumobi ma di amangboru nami Raja Manurung. Rencana muna mulak tu huta, asa boi tong hamu dipasupasu Tuhan, sehat-sehat hamu. Jadi songon i ma sian hami, mauliate ma, horas ma di hita saluhutna. Songon i ma hita sian Panjaitan ate. Sude istirahat ma hita. Alai songon on do angka tulang rorobot ate. Boru hulahula na marhahamaranggi, anak manjae. Borhat do suhanta, raja na pitu pulu tulang nami. Istirahat ma hita ate. Gabe jala horas, mauliate ma. Jadi songon i ma panuturion amangboru. Atik sisarita hita saluhutna di partuat ni namboru nami. Dohot roha nami. Tauduti ma ulaonta. Mauliate. Jadi mauliate ma raja nami, raja bolon. Andorang so tauduti ulaonta, alai songon on do hami na marhahamaranggi. Suang songon i nang raja ni dongan sahuta nami. Laos songon i nang raja ni boru nami. Laos songon i ma di hamu boru nami. Tangkas do nangkining di pangkataionta tu raja ni hulahula nami ma tulang. Atik on pe na hurang manang lupa hami hulahula di ulaonta di bagasan sadari on. Partingkian tu pasahat hami tu hamu boru nami. Di hita, ala adong joujou ni raja ni hulahulanta tu hita. Di hita boru, boru bere. Tusuk hita, tusuk hita. Tapa isa saotik. Boru bere, puas, tusuk ma rohanta. Sisada hata ma hita. Mauliate ma di hamu hulahula nami raja i Raja Manurung. Nunga tangkas hupaihutihut hami di pangkataionmuna di tonggo rajanta dohot saluhutna. Raja ni raja i, angka horong ni hulahula dohot tulang. Anggo hami sian borumu, siap perintah melaksanakan tugas di ulaonta sadari on. Sidok boti hami. Sidok pangonan amangboru ate suhut nami. Mauliate ma. Laos songon i ma di hamu raja ni dongan sahuta nami. Molo tinallik inna galagala mansai bontar do anggo tano. Nang pe naeng be angka marga ni hita na mardongan sahuta, sisada hasuhuton do hita. Di hamu raja ni dongan sahuta nami. Atik beha dope ahu na hurang. Partingkian hupasahat hami tu hamu raja ni dongan sahuta nami. Untuk ide. Gabe jala horas ma. Antong mauliate ma raja nami raja bolon. Laos songon i ma di hamu hulahula nami raja nami raja bolon. Liat hamu ma jo di hami partingkian. Laos hamu ma jo hami anakkonmuna. Asa hupamasuk hami jo namborumuna na saur matua tu jabu-jabu na so boi dipani tangan nai. Raja nami raja bolon. Ro do hami annon muse. Laho pasangaphon hamu hulahula nami dohot tulang nai. Songon i ma tulang nai. Ulaon hamu nang, ulaon hamu. Laos songon i ma di hita pomparan ni ompunta Raja Toga Manurung. Boru bere, bere, raja, raja dongan sahuta. Asa tamba ma Pasu-pasu ni inang na saur matua tu jabu-jabu na so pinungka ni tanganna i. Ia, masuk hamu. I do. Jadi, santabi di hamuna Raja Manurung ate. Gabe tulang. Sipata do, sipata do, sipata, sipata do, sipata do, sipata do. Borumuna do dijalo. Mauliate ma di Tuhanta, hubereng hami namboru nami on, nunga mompo tu jabu i na so pinungka ni tanganna i. Tung mansai uli denggan hubereng hami. Asa anggiat ma tutu songon na tutuhon nami tu hamuna saluhutna pinompar ni namboru nami on. Bergantian rumah, bergantian ni sopo. Nunga ganjang umurna namboru nami on saur matua. Hupajangal jala saur matua ma hamuna ompos. Asa ma sintuang ma tu binaruan. Tu dia hamu saluhutna mangalangka, tusi ma dapotan. Asa sahat sahat tu bagasan parpatuan ni Tuhan. Nunga mompo be namboru nami on. Gabe ma hita jala horas tu iring-iring Tuhan. Antong parmusik nami marende ma i di 1298. Di lambung ni Ho Jesus i. Di lambung ni Ho Jesus i tung na mardame roha i. Jahowa Debata Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Mauliate, puji-pujian dohot hasangapon ma dipasahat rohanami tu adopanmu na sumba dia i. Ala tongtong do dihaporseai hami holan ala ni asi ni roham dohot denggan ni basam na mangadomi sude parlumiton ni ngolunami sahat tu ombas on di bagasan hahipason hami. Nang pe masa so ring ahu komi sangkun sian ale Tuhan. Alai dilinggomi Ho do saluhutna parlumiton ni ngolunami. Jala boi hami marhahipason, tarlumobi ma di ombas on ale Tuhan. Na ro hami tu huta ni Raja Manurung, hami keluarga besar, kita do sude hulahula nasida. Ala na parjolo hami tu hasiangan on, sada ina, sada boru sian tongatonganami, sada ina sian tongatonga ni keluarga Manurung. Mauliate ma ale Tuhan Jahowa, didok Ho do ganjang ni umur sahat tu na saur matua namborunami on. Boi ma digabe hami di rura linggoman ni hamatean on. Ale Tuhan Jahowa, tongtong hupasahat hami tu Ho sude pomparanna. Dongani ma sude pomparanna Tuhan, mulai sian na metmet sahat tu na magodang. Asa di paninggalon ni natuatua on, boi nasida marsada dohot holong na sian Ho i. Mauliate ma Tuhan Jahowa di rencana nasida, huaranna Tuhan na pasogit namborunami on. Lewat dalan na tiur di darat dohot di udara sahat tu Ho na pasogit. Asa anggiat tu Ho na pasogit suantonan nasida natuatuanami on. Pajumpang do sude keluarga di bagasan las ni roha dohot hahipason. Nunga martonggo raja nangkining taringot tu ulaon partuat ni namborunami on, ulaon saur matua. Pasupasu ma na roha Tuhan, asa anggiat boi huulahon hami di bagasan tiur dohot las ni roha. Mauliate ma Tuhan Jahowa, pardosa na godang do hami, na badia do Ho. Urasi hami sian hadosaannami asa hami maradophon pasupasu sian Ho. Jala ma tahe na somba hami tu Ho, dirap ma dohot tangiang na binahen ni anakmu tu siseanna. Rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus dohot holong ni roha ni Debata Ama Dohot parsaoran ni Tondi Parbadia mangaramoti hita saluhutna. Amen. Horas ma di hita, horas, horas. Salam sehat ma ate. Songon i ma di hamu amangboru nami Raja Manurung. Ianggo hami hulahulamu Raja Panjaitan dohot hulahula anak manjae nunga mangarade amangboru. Antong mauliate ma raja nami raja bolon. Laos songon i ma di hamu parhundul parhundul nami. Ala naeng dongan ma hulahula nami tulang nami tu tonga ni bagas nami. Baen damang ma jala amang. Gondang somba-somba i, asa somba-somba hami hulahula nami. Baen damang. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta si Raja Panjaitan. Na parjolo siulahononta, di na mamungka ulaonta apala di tingki on parjolo ma martangiang, dung i pasahatonta ma i ma ulos saput tu namborunta, dung sidung i sahat ma hita tu na pasahathon i ma parbue ni holong dohot ulos tu angka pomparan ni namborunta on. Jala tangkas do tutu taboto ala ulos saur matua do on. Angka hata gabe ma, hata tangiang ma sian hita hulahula Panjaitan. Dung singkop i jaloonta ma tortorta, dung sidung i pasahatonta ma tu amangborunta Raja Manurung partingkian. Songon i ma amangboru. Gabe ma. Mauliate ma. Gabe. Tasahat ma tu amang sintua na mambahen tangiang. Di ari na uli, di bulan na naeng uli, taon paradian on, pasahatonku ma ulos saput saur matua tu ibotongkon. Tambai di hamu sada ni roha ni sude pomparan ni ibotongkon ate. Jadi pasahatonku ma ulos saput saur matua tu ibotongkon, las ma rohamu saluhutna angka pomparan. Mauliate ma, buatta ma na pasahat sude angka pasupasu di hita saluhutna. Mauliate ma, horas. Horas, horas, horas. Ini baru ada. Sopir masih ada tukang. Ate, mauliate. Jadi songon i ma di hamu saluhutna berengku dohot ibeberengku. Jadi las ma rohanta di bagasan sadari on. Boi tapamuka adat tabo, umpar ondeng ni ibotongkon ate. Jadi songon nidok ni situatua, asa lomak ma inna silintuang, lomak so binaboan. Manang dia pe hamu berengku mangalangka dolok-dolokmu, tongtong ma di sida. Dengan kita batua ma inna panangian sumorop, Amanta Debata do sintua. Horas ma hamu saluhutna. Sahat ma, sahat ma, sahat ma tu bontean. Sahat ma ulos tu hamuna. Sahat ma tu panggabean jala tongtong di hamu di Tuhan nami. Amang parmusik nami, baen ma ulos nami tu bere nami. Asa sahat ma antong solu, sahat ma tu bontean, pasahaton nami ma antong ulos holong parbue ni holong nami tu hamu angka bebere nami. Sahat ma antong tu panggabean, sahat tu parhorasan. Jala pasu-pasu ni Amanta na martua Debata. Parmusik nami. Naeng pasahaton nami ma parbue ni holong nami tu angka pomparan ni iboto nami on, ni angka bebere nami, baen hamu ma na parmusik. Asa adong ma antong songon nidok ni situatua marhite tangiang nami, pasahaton nami ulos na hapal na ganjang sitorop rambu. Asa anggiat antong siganjang umur hamu saluhut angka pahompu ni iboto nami on, sitorop pinompar pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Asa sahat solu sahat ma tu bontean, hupasahat hami ma antong ulos na hapal na ganjang sitorop rambu. Sahat ma antong tu panggabean, sahat tu parhorasan, tumpahon jala pasupasuon ni Amanta na martua. Parmusik nami. Asa baen hamu ma jo musik na hombar tusi, laos tangiang nami tu Debata. Anggiat pintor marurat tu toru on pahompu nami on. Denggan ma laho. pasu-pasu ate. Tu hape sai ahu pe na tambana ni hamu angka sangapon. Ditambai di hamu angka pomparan tu joloan ni ari on. Jadi anggiat ma tutu marpanangi Amanta na martua Debata. Lam dilehon tu hamu angka sigabegabe tu joloan ni ari on, ganjang hahipason. Jadi dipantikkon ma inna hutur di topi ni tapian. Manang na tu dia pe hamu mangalangka saluhutna pomparan ni botop on, tongtong ma disi dapot angka pomparan. Alai tua ma inna parlinggoman ni sibolon, Amanta Debata do sian tua. Horas ma hamu saluhutna di parombo. Horas ma inna tutu, sahat ma tu bontean di Tigaras. Pasahaton nami tu hamu angka sigabegabe dohot pasupasu. Amanta Debata ma na mamasumasu hamu saluhutna. Horas ma. Jadi songon i ma di amangboru nami, alai songon hami pengurus di Pajenda Jabodetabek. On do pinasahat ma tu pengurus. Bagus ni roham. Tuson ma hita sude pengurus di Pajenda Jabodetabek, alai songon i ma ate, tuson ma hita. Lehon hamu jo cepat satok di hami ate. Tangkas do i nangkin tonggo raja, mangula mora do. Ogut sabangunan i do, gondang do sijalo. Jadi pasahaton do sigabegabe sura-sura. Sude ma hita pengurus Pajenda Jabodetabek. Ba, siku. Syarat ma hita, ba. Mauliate, jadi sebelum sahat tu Pajenda Jabodetabek, kalau soal itu ya. Pasahaton ni nasida do, nasida sebagai koordinator di wilayah Bekasi. Songon i do songon na di nasa organisasi. Mauliate ma tusi nami. Di hita saluhutna na pinarsangapan na di bagasan ulaon saur matua. Rap ma tong mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Siala pasupasu ni Tuhan tu hita saluhutna. Boi hita marnatampak di bagasan holong. Ro hami dison sian punguan ni hulahulamu, tulangmu, Raja Panjaitan dohot boruna se-Jabodetabek, na pasahathon na dohot do hami mangulahon ulaon saur matua, siala nunga dijou Tuhanta iboto nami na boru nami tu lambungna. Tangiang nami tu hita saluhutna, tu hamu tarlumobi amangboru nami Raja Manurung, sai dipargogoi Tuhan, dipasupasu Tuhan ma hamu saluhutna. Asa tongtong hamu sada di bagasan holong. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamu amangboru nami na marhahamaranggi, siala disada ni rohamuna mangulahon ulaon ulaonta sadari on. Mauliate ma dipasahat roha nami tu hamu saluhutna na marhahamaranggi, sai dipasupasu Tuhan ma hamu asa tongtong hamu sada di bagasan holong. Songon hata ni situatua, eme sitamba tua baen boni na torop, Debata do na martua. Horas ma hamu saluhutna di bagasan. Keluarga amangboru nami, songon amangboru nami Raja Manurung, tangiang nami di hamu saluhutna, sai tongtong ma dipasupasu Tuhan hamu, diramoti Tuhan, asa tongtong hamu sada di bagasan holong. Rencanamuna markeluarga amangboru nami tu huta, didongani Tuhan, diramoti Tuhan ma hamu di pardalanan. Sahat hamu tu huta hipas-hipas, sehat-sehat. Songon i annon ulaon di huta, denggan jala uli sude mardalan. Tuhan ma na mangaramoti hamu. Songon hata ni situatua ma pasahatonku tu hamu saluhutna pomparan ni namboru nami on. Hariara ma bolana, hariara ma dangkana. Nunga gabe namboru nami on, tung gabe ma hamu saluhutna pomparan. Ala dison do sekretaris umum ni punguanta, dipasahat ma partingkian tu sekretaris umum nami. Mauliate ma. Adong do dison dipasahat punguan Panjaitan dohot boruna se-Jabodetabek sesuai dengan dasar panggabean. Yang penting mereka marga Panjaitan dohot boru Panjaitan. Jadi punguan Panjaitan dohot boruna mangulahon i, dibaen hamu hami dison, rantaro hami saluhutna. Jadi na dohonon nami tu hamuna bere nami, di hamuna marga Panjaitan. Jadi di hamuna saluhutna sahali nai dohononku tu hamuna, songon hata umpasa dohonon nami, dipatikkon ma inna hujur tu topi ni tapian, manang tu dia pe hamu bere nami, ibebere nami, pahompu nami, sai dapot ma angka parsaulian dohot angka parsaulian. Sahat dison, sahat dison. Naeng pasahaton nami ma tu hamu. Umpat punguan Panjaitan dohot boruna se-Jabodetabek. Las ma rohamuna, mulai sadari on sahat ro di ujung ni ngolumuna. Ima sipasahaton nami di hamu pamusik nami. Di hamu ma musik na hombar tusi. Mauliate. Pasahaton nami ma muse tu hamuna. Jadi mauliate ma. Alai boha do amangboru, tangkas do dihatahon hamu tonggo raja, boha do boru nami tu Panean Pasuput. Surat tinoto. Boha amangboru. Hujalo hami do gondang nami. I do. Santabi amangboru, bona murtik santabi na tua, boha ma tu dongan na tua-tua. Dua tu horong ni hulahula tong i do. Sahaton ma tong sigabegabe tong. Hata na uli na denggan sian na tua-tua. Jadi songon i ma amangboru. Ianggo sian hami angka na tua-tua lumobi horong ni hulahula tangiang do. On ma tangiang i. Balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimu dongan tubu ni hepeng do gabe. Tangkas do hamu. Di hamu pomparan ni boru nami. Mansai las roha ganjang umur ni boru nami. Harus sabotulna i allangon, alai do tutup hami amang. Boi ganjang umur, alai mauliate ma. Tangkas do hamu angka anak ni raja. Pataridahon do situan na torop. Ibaen hamu sijaga. Pataridahon do inang titir maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. I do tingkosna. Ibaen hamu ma tong ampang. Na marpangidoan do tu Amanta Debata asa ampang ma jual, huan ma manguhal. Dihasahon Amanta Debata ma na martua di pomparan na martua, na martua, na martua, na martua. Pataridahon. Jala marisihon eme boni. Molo didok eme boni ris, songon na manangruhon. Eme sitamba-tua ma antong parlinggoman ni siborok. Debata sidohontua, horas ma hamu pomparan ni boru nami. Tangkas dibaen hamu dison. Sangka. Ia, kan memang apa kamu mampu? Sigabegabe do, sigabegabe. Asa sangka ma proyek tu lubang masa dua. Sinur ma pinahanmu. Harea ma bona, harea ma bona, harea ma partingkian. Gabe amana. Bagihon ma antong pomparan ni boru. Asa martonggo ma antong baring marjadi. Horas tong i mati. Lingkot i mati. Ia sigabegabe sihoras-horas. Jala tangiang do, ndang ndada didok dison. Turun beri bagi dada ina, ndang. Antor i do. Ia baen so sahat tu angka na i atas so di badan, so tong i do. Tulungun na i ho bere so kuina. Sigabegabe sihoras-horas tangiang tu Amanta Debata ndang i do. Dipasahat do nangkin ulos. Yang dengan artinya ulos na ganjang, ganjang umurmu. Ulos sitorrago, torop pinomparmu. Ulos na hapal, hapal panggabean, hapal parroha. Sama na bisa kareka. Ina Amanta Debata tu hamu sude pomparanna. Sahat-sahat ni solu ma antong sahat tu hatiha. Nunga sahat ulaon na ho, ulaon parnatua-tua, ulaon parnatua-tua. Sai sahat ma hamu tu panggabean. Na marpudi, na martano-tano ma rotong rangging ma siakoran. Mulak ma hamu angka na boru nami tu Parongil. Iyo. Tu Dairi. Tording tahi ma na mansai tongtong. Ala tangkas do boru nangkin na omong inang na bangunan. Boru Jumi Hamid. Jalo nai ma tong godang mula-mula. Mula na uli marmula dengan tu pomparan na boru nami. Baik umat tio-tio. Asa tio-tio panggabean tu parhorasan. Pasu-pasu ni Amanta Debata tu pomparan na boru nami. Las sadomu ma tu hasahatan nai. Sahat-sahat ni solu ma antong sahat tu hatiha. Nunga sahat ulaon na ho, tiba-tiba hamu ma na boru nami. Sai sahat ma antong tu panggabean. Sahat tu parhorasan. Antong baen na godang mula-mula, baen tio-tio. Las sadomu tu hasahatan nai. Arang-arang Dairi. Baca. Ia sigabegabe sihoras-horas. Arang-arang Dairi namanya. Bagi dong di udah lagi. Tebe dulu, kuda ini do mana tena. Iya, tatap tahun. Tatap tahun, iya, tatap tahun. Iya, tatap tahun. Masa, na, lek hamu jo balik harani tu hela. Gondang baba i lek hamu pargonsi nami. Hula-hula. Jadi songon i ma. Songon i ma. Suhut nami, patupa hamu. Laos songon i ma di hamu amang parguru pargonsi nami. Anggo taboto ma i hela ni Panjaitan Sitompul. Baen hamu na sambal sampai. Ana sama hamu hula nami. Raja Panjaitan. mauliate ma raja nami raja bolon. Dung hualap hami boru ni raja i parsikola do. Na uli amangboru. Jala dituhon raja i do tas ni dainang on, na sorbatu on, tas na sian Jepang. Laos disi dope tulang gombokna i. Alani i ma, naeng ro ma hami laho pasahathon hajut-hajut ni namboru naung sorbatu on. Mangarade ma raja i. Pos roha, nunga mangarade hami. Apa hami, pasasuka ompung hami, baen ma gondang na opat disi. Songon i ma di hamu parmusik nami. Jadi, emang. Jadi, asa baen hamu ma jo gondang mulai. Jadi, ulaon nami, nang boru nami, dison, hami do boras 1000-1000. Terima kopi. Bal-bal sarohan. Pir ma tondimuna. Luju-luju ma. Emma tutu, raja bolon. Jadi, apalagi on pasahaton nami tu hamuna, tu hamuna, tu hamuna, asa mangarade ma hamuna boru. Jadi, di hamuna, biar jo. Mangulus hamu ma rohamuna. Pasahathon namboru hata holong. Asa boi ibana gabe jolo di Tuhan on. Jadi, hamu bere, Anggiat ma tutu di Dapot lah, belum tahu sama. Songon na manang songon i, ate. Jadi, mauliate ma di hamu, nami, mana saur matua. Songon i ma di hamu, sude pinompar ni namboru nami. Pas tutu di halamuru ni namboru nami on, rap dipatorang ma hamu songon marga ni Luhut. Kalau dari Timaran, itu betul, marbokku ya, marbokku ya, betul. Songon i ma di hamuna, di raja hamuna. Anakmuna do namboru nami on tu bona bosio. Tuhanta ma tong mandongani sude na mangalean diri di ari. Boi hamuna ma paluan panggabean juhut di bona ni pasogit. Songon na didok natuatua ma, Emis na batuon na parligaran siborok. Amanta Debata do sigagat tua. Horas ma hamu di na. Berkati yang di rumah, berkati yang di toko. Nunga gabe on namboru nami on. Ugabean ma tong hamu angka pinompar nami. Ulita Tuhan, bulu i mangkaliati. Martudia pe hamu angka pinompar namboru nami. Tuhanta ma na mandongani. Sahat ma na suru, sahat ma tu bontean. Nunga hita tutu ulos dari on ulos saur matua. Sai sahat ma hamu tu parhorasan. Sahat ma tu panggabean. Jadi, sahat ma tu hamu. Jadi, mauliate ma di hamu, tulang nami, tulang nami, tulang nami, tulang nami. Tulang tangkas do nangkin nai pasahat hamu, apa sigabe-gabe. Dohot tangiang, dohot marhite hite parbuat ni horong, ulos na gabe sahat. Martinangi marpide hita tu Amanta na martua Debata, asa sahat ma hamu tu hami. Atar bungoi, tu pinompar ni dainang na saur matua. Asa na pulang isi bahan ni mai dolo tu tangiang. Horas jala gabe hami tong ala huhut hami ma tulang. Horas ma hita saluhutna. Tulang raja nami, naeng ro ma hami naeng marsomba tu adopan ni raja i. Asa mangarade ma raja i. Amang parumaen parkasu nami. Naeng marsomba hami tu tulang olo mandali ma tu tulang. Raja amang mamang, mamang, mamang. Mauliate ma. Gondang somba-somba. Tuhan Debata, Amanami na marhabangsa di banua ginjang, mauliate ma ale Tuhan, dipasahat hami tu Ho ale Tuhan, di na ro hami, hulahula, Amen. Jadi, pola tenang. Jadi, ala pangkataion ni na martonggo raja tolu. Sada ma i tu panggodanami, sada ma i annon tu ibotonami, dohot laenami na so dapot gok pasupasu sian Tuhanta, i ma si Desi. Sada ma i annon tu na so marhasohotan dope. Sahat ma muse tu na mandok hata ma hita. Parjolo ma hita. Tortor ma raja bolon, tortor ma pake bapak. Gondang i ma jala. Jadi, baen dang ma jo parmusik. Gondang saur matua i. Ai, gondang saur matua i. Antong mauliate ma raja nami, raja bolon. Nunga tung tangkas dipasahat hamu parbue ni holongmuna tu hami anakkonmuna raja bolon. Tarlumobi ma tu helamu bohongmu. Anggiat ma antong martinangi, martinangi antong na martua Debata. Sai ditangihon Tuhanta ma angka tangiangta. Asa anggiat lam tu gabena helamu, beremu nang dohot angka bohongmu. Antong tulang raja nami, raja bolon. Naeng ro ma hami marsomba tu adopan ni raja i. Asa mangarade ma raja i. Amang pande nami, naeng ro tahe ma manomba ulaula nami. Baen ma amang gondang na opat tusi. Jadi amang parmusik, alai marsingkop do, alai marsingkop do, baen ma jo gondang hasahatan i, las padum ma. Sitiotio do pasahat. Amang parmusik nami. Naeng maminta gondang ma hami, amang pande nami. Didok natuatua. Sianjur muna torma. Sianjur mulamula. Asa baen damang ma gondang mulamula i. Laos padomu ma tu gondang somba Jadi laos tauduti ma amangboru, nangkaning di hasil ni partaga, pasahaton nami tolu ulos parboruon. Pasahaton nangkaning huhatahon hami, sada ma i tu hela nami, lae nami, iboto nami, sada ma i mewakili pahompu sian anak, sada ma i mewakili pahompu sian boru. Alai molo tung adong naeng sirobotta, sigurutta, adong pasahat hami tu amang. Mauliate ma di hamuna raja nami, hamuna ina nang kaya tu nami pasahat tu hami, hami pe rade ma roha nami manjalo i. Horas. Amang parmusik nami. Asa baen damang ma jo gondang ulaon saur matua. Parboru gabe tangiangmuna, asa lam tu dengganna di parboruon nami, tarlumobi tu pomparan ni raja on, asa boi tu pudian ni ari, boi dibahen nami degitan tu piring nang tu hamuna hulahula nami. Songon i ma raja nami na patorang hami, partingkian pasahat hami tu hamu, tutup hamu ma marhite gondang sitio-tio manang sahat nai, pasahat ma tu hamu raja nami. Jadi, mauliate ma amangboru. Andorang so hututup hami marhite gondang sitio dohot gondang hasahatan nai. Asa dohonon nai ma songon hata ni umpasa. Asa sahat ma inna solu, sahat tu bontean, jala sahat tu Tigaras, toho di rondang ni bulan. Nga hupasahat hami di angka pasu gabe dohot pasu horas. Tarlumobi di angka parbue ni holong. Marhite ulos na ganjang sibahen hami. Parhitean ni amangboru. Leleng ma hamu mangolu, sahat tu panggabean, jala sahat tu parhorasan. Amang parhusip nami. Asa baen hamu ma jo gondang sitio-tio i, laos padomu damang ma tu gondang hasahatan nai. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, keluarga besar Raja Manurung. Itu kita masih jalani kita secara fisik. Salam sehat ma. Mauliate ma, horas ma. Gabe partingkian pasahat hami. Di hamu raja ni hulahula nami, songon i nang raja ni tulang nami saluhutna, songon i ma nang di hita na marhahamaranggi, songon i nang di hamu dongan sahuta nami, boru dohot bere nami. Raja nami, raja bolon, hulahula nami, ala patupaon nami ma pangarapoton tu ina nami naung saur matua naung gabe on. Asi ma roha ni Tuhanta, asa gabe sahat tu na saur matua ma tongtong nang pomparan ni ina nami tu pudian ni ari on. Jadi, raja nami, raja bolon, songon i ma nang di hita na marhahamaranggi, sian hami bona sihasuhuton, pasahaton nami ma songon tingki pangarapoton tu anggi doli nami na manguluhon pangarapoton apala di tingki on. Jadi parmusik nami, ala naeng pasahaton nami ma jambar pangarapoton, pinggan pangarapoton tu anggi doli nami, asa baen hamu ma musik na hombar tusi. Mauliate ma di hita pomparan ni ompunta Raja Toga Manurung. Ala dipasahat hamu ma tu hami nuaeng na gabe raja pangarapot. Mauliate ma di Tuhanta. Amanta raja, inanta soripada, dohot juara na torop. Mauliate ma di Amanta na martua Debata, ala tangkas do ulaonta di partingkian na uli on, ulaon saur matua. Ompunta na parjolo i na martungkothon sada gundi. Pinungka ni ompunta na parjolo i, tapaihutihut na Indonesia. Ujung ma sada na tuatua ulaon saur matua, ulahonon ma ulaon pangarapoton. Antong mauliate ma. Andorang so tamulai ulaon pangarapoton, di hamu pinompar ni dainang naung saur matua on, marpanangkasi hami natuatuamuna, sude Manurung, nunga rade, jala ias rohamuna ulaonta, ulaon pangarapoton on. Antong mauliate ma, taulahon ma ulaon pangarapoton. Amanta raja, inanta soripada, dohot na liat na lolo. Taparhoboi ma di hamu hulahula nami, tulang nami, sahat tu hulahula ni amanta. Tamulai ma tulang ulaon pangarapoton. Antong tamulai ma. Ahu ma na margoar Marusaha Manurung, mangalap boru ni raja i, boru Sitorus. Dibasabasahon Tuhanta do di hami lima dakdanak. Dua ma imbawa, tolu boru. Ia anak nami siangka mangalap boru ni raja i, boru Sinae. Dibasabasahon Tuhanta do tolu dakdanak. Anak nami si nomor dua mangalap boru ni raja i, boru Sitorus. Dibasabasahon Tuhanta dua dakdanak. Ia boru nami siangkangan, tupahuta hami ma tu huta ni amangboru nami, Raja Sipahutar. Ia boru nami si nomor dua, tupahuta hami ma tu huta ni amangboru nami, Raja Sigalingging. Dibasabasahon Tuhanta do dua dakdanak. Ia boru nami si nomor tolu manang siampudan, tupahuta hami ma tu huta ni amangboru nami, tu Arizona, Amerika Serikat. Jala dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak. Amanta raja, inanta soripada dohot na liat. do. Mauliate ma di Amanta na martua Debata, ala titir do hami maranak, titir marboru, marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Antong taulahon ma ulaonta di partingkian na uli on. Nunga tung tangkas dison sijagaron. Asa jagar ma na uli, jagar ma na denggan, tumpahon ni Ompunta na martua Debata tu sude pinompar ni dainang na saur matua on. Laos adong do dison eme, eme na pir, eme na marlundu. Asa eme sitambatua do inna parlinggoman ni siborok. Amanta Debata ma antong silehon tua, horas jala dame hita saluhutna. Laos adong do muse dison sanggar. Asa tu sanggar ma amporik, tu lubang ma satua, sibul ma antong pinahan, gabe ma na niula. Laos adong do muse dison sihila, asa mangkilap ma antong sian na dao, manjou sian na jonok, asa jumpang ma na niluluan, dapot na jinalahan. Laos adong do dison ompuompu na manandahon na saur matua na tuatua on. Asa lemak do inna silinjuang, lemak so binaboan. Pala tu dia pe laho pinompar ni natuatua na saur matua on, sai tusi ma hata bota. Laos adong do dison hariara, molo hariara inna bonana, hariara do nang boruna. Molo gabe antong amana, mauli bulung do nang boruna. Laos adong do dison baringin na mardongan jabijabi. Asa horas ma tondi madingin, tumpahon ni ompunta muna. Antong anggiat ma dapot gabe, dapot horas na taulahon di partingkian na uli on. Sorang ma na gabe raja pangarahon, sorang ma na naeng sihirapoton. Antong mauliate ma di Amanta na martua Debata. Antong di hamu pinompar ni dainang na saur matua on, naeng ro ma raja pangarahon laho pasahathon boras sipir tondi tu simanjujung ni hamu pinompar ni dainang na saur matua on. Asa pir na pongki bahulbahul pasarongan. Pir ma antong tondimu, lujuluju ma nang angka pangomoan. Pir ma tondi ni raja pangarahon, sorang ma na gabe raja pangarahon, sorang ma na naeng sirapoton. Santabi ma, kebetulan marapang do tu abangkon. Alai ada hatuatua do na taulahon ate, Bang. Songon mangkurangi. Pir ma tondi ni damang on, Amanta Debata ma na mamasumasu, manggomgom sude angka pinompar. Pir ma tondi ni dainang on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni amanami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni inanami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni amanami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni parumaennami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni parumaennami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni helanami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni borunami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Ima tutu. Pir ma tondi ni helanami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni borunami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni helanami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni borunami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni helanami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni borunami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni helanami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni pahompunami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni pahompunami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Pir ma tondi ni pahompunami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Ima tutu. Pir ma tondi ni pahompunami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. pahompu nami on, Amanta Debata ma na mamasu. Ima tondi ni pahompu nami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Ima tondi ni pahompu nami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Ima tondi ni pahompu nami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Ima tondi ni pahompu nami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Ima tondi ni pahompu nami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Ima tondi ni pahompu nami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Ima tondi ni pahompu nami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Ima tondi ni pahompu nami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Ima tondi ni pahompu nami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Ima tondi ni pahompu nami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Ima tondi ni pahompu nami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Ima tondi ni pahompu nami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Ima tondi ni pahompu nami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Ima tondi ni pahompu nami on, Amanta Debata ma na mamasumasu. Nga ma horas silian-lian, asa miak gabe, miak horas. Ima tutu. Gabe. Satongkin asa taundul di acara. Andorang so martangiang, parjolo hita marende sahaya. Parmusik nami, 383. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Adong do Ama na di surgo i, Tuhan Jahowa Debatanta i. Dijou ahu na ro ma ahu tu Ama na di surgo i. Ulaon nami mangalompi tangan tu adopanMi Tuhan Debata Jahowa na marbangsa di banua ginjang. Tung tangkas do Tuhan hupakilalahon hami asi ni rohaM na sai tongtong mandongani hami, mulai sian di ari manogot sahat tu tingki on. Dijongjongi Ho do punguan on ale Tuhan, i ma na mangulahon adat na pinungka ni ompu nami sijolojolo Tiumbul. Di naung dijou Ho inanami on tu lambungMu Tuhan. Tuhan, nunga huulahon hami angka adat na so maralo lomo ni rohaM. Pasupasu ma saluhut angka ulaon na hupatupa hami Tuhan. Lumobi ma i tu pomparan ni inanami naung gabe saur matua on. Udutan nami dope annon ulaon on ale Tuhan. Pos rohanami jongjonganMu punguan on, sahat tu na paujung hami tu inganan tu ujung ni ulaon on ale Tuhan. Laos songon i mangido hami tu adopanMi Tuhan. Boanon nami inanami on tu bona pasogit, tu huta Sidingkalang. Di pardalanan sahat tu na manuathon di inganan parsatongkinan di hasiangan on. JongjonganMu punguan dohot sude keluarga horasanMu di pardalanan, asa boi mardalan di bagasan dame dohot las ni roha. O Tuhan, asi rohaM, molo tung marlaok dosa hami di ngolunami, urasi hami sian nasa dosa pangalaosionnami, asa talup badia hami ro mangido angka na ringkot i. Marhite Jesus Kristus Tuhannami, somba nami, elek nami tu Ho, hupasahat hami ma asi rohaM, oloi ma hami Tuhan. Mauliate ma di Ho. Amen. Pinasahat ma tu protokol. Amanta raja, inanta soripada dohot narian na olo. Songon i nang humarsangapi hami hulahula nami, tulang nami sahat tu hulahula anak manjae. Raja nami, raja bolon, tulang na boti, tangkas di antong ulaon dohot saur matua na tapatupa antong partingkian on. Mauliate di hamuna saluhutna, di haradeonmuna, di longkapmuna waktumuna angka na arga i, boi denggan tapatupa ulaon saur matua. Sian mulai na sogotan di angka pandos ni tahinta, di angka tong raja, sahat tu partingkian on, sahat tu naung tapasahat ima ulaon saur matua tu natuatua. Mauliate ma nang dipasahat hami tu hamuna saluhutna, di angka hulahula nami, tulang nami, sahat tu hulahula nami. Andorang so dipasahat tu ujung ngolu mangihuti acara selanjutna. Molo tung adong di angka pardalan nami na hurang denggan di pansalonanmuna saluhutna hulahula nami, sai marpamuati ma rohamuna saluhutna. Antong asa boi hutahon hami tu ujung ngolu bahen singkat ni natuatua on. Hupasahat hami ma songon tu natuatua on mantahon tu ujung ngolu ni natuatua on. Parjolo, mauliate pasahat hami tu hamu, hulahula nami, tulang nami, dohot sude tahe hulahula. Di na ro hamu maniroi hami di parmonding ni natuatua nami sadari on. Jadi saonari naeng dapot ma rap hidup ni ina nami naung parjolo on. Manang tu jolo ni ina nami Nyonya F Manurung, ima boru Panjaitan, si Desi Mega Manurung. Senin tanggal 21 Februari tahun 2002. Ima na mambuat ina nami on, ima ompung nami, Ompu Humala Manurung, na mangalap boru ni raja i, boru Hutapea. Dibasabasa Debata do di ompung nami on tolu anak. Di anakna siangkangan ima Ompu Rukun Manurung na sangap i. Di anak sipaidua ima Ompu Bresman Manurung. Di anak nomor dainang on. Di anak sipatolu i ima Ompu Joni Manurung. Di anak nomor on dainang on, ompu nami Ompu Bresman Manurung, na mangalap boru ni raja i, boru Sihaloho. Dibasabasa Debata do lima dakdanak ni ama nami, tolu, lima anak, tolu boru. Di anak siangkangan Firman Manurung, dainang na mangalap boru ni raja i, Raja Panjaitan. Di anak sipaidua Mustar Manurung, mangalap boru ni raja i, boru Sianturi. Nomor tolu, di anak sipatoluhon Saidi Manurung, na mangalap boru ni raja i, boru Silaban. Di anak sipaopat ima Afner Manurung, na mangalap boru ni raja i, boru Tambunan. Di anak sipalimahon Bangun Manurung, na mangalap boru ni raja i, boru Silaban. Di boru nami siangkangan Bumbungan boru Manurung, pinahutan boru nami Raja Sitorus. Di boru sipaidua Rosmaida boru Manurung, pinahutan boru nami Raja Silalahi. Boru sipatoluhon Sonong boru Manurung, pinahutan boru nami Raja Nababan. Ia ina nami on ima na margoar Emma Panjaitan manang Ompu Desi Manurung. Boru tulang nami, tulang Markus Panjaitan. Tulang nami kami Napitupulu sian Huta Paronggi. Marhasohotan ma ina nami on tu ama nami Firman Manurung na hinan. Ia ina nami on marhasohotan ma taon 1957, di bagasan Debata, di bagasan Debata, ina nami on opat tunas, lima sinuhut. Ia tunas na margoar Bresman Manurung. Na mangalap boru raja i, boru Napitupulu. Dibasabasahon ma Debata ro di nasida, sada raja na baoa, dua na marboru. Ia tu na sipaidua i ma na margoar Haposan Manurung. Na mangalap boru raja i boru Sitolian, dibasabasahon ma Debata ro di nasida dua anak, i ma na margoar Joshua Kevin Manurung, Josia Kenneth Manurung. Ia tu na sipatoluhon na margoar Kurniawan Manurung, na mangalap boru raja i boru Panjaitan. Dibasabasahon ma Debata ro di nasida dua boru. Ia tu na sipaopathon i ma na margoar Bambang Manurung, na mangalap boru raja i boru Panjaitan. Dibasabasahon ma dua anak. Ia boru siangkangan i ma na margoar Delima Manurung. Pinahuta tu anak ni amangboru nami, raja i Raja Pardede. Dibasabasahon ma di nasida sada dakdanak boru. Ia boru sipaidua i ma na margoar Melati boru Manurung. Pinahuta tu anak ni amangboru nami, Raja Napitupulu. Dibasabasahon ma di nasida dua dakdanak. Ia boru sipatoluhon i ma na margoar Siti Maor boru Manurung. Almarhum. I ma pinahuta tu anak ni amangboru nami, Raja i Silalahi. Dibasabasahon ma Debata ro di boru nami sada dakdanak boru, sada baoa. Ia boru sipaopat i ma na margoar Rizky boru Manurung, pinahuta tu anak ni amangboru nami, Raja i Raja Tampubolon. Jala dibasabasahon Debata ro di nasida opat boru. Ia boru sipalimahon i ma na margoar Pandusa boru Manurung, pinahuta tu anak ni amangboru nami, Raja i Raja Manik. Dibasabasahon ma Debata ro di nasida dua boru. Jadi ompu ni andorang on, pungu ma 11 halak sian boru, 12, gabe pungu ma muse di andorang on, 41 halak. Marsae ma dainang on, na di tanggal 1 Februari taon 2002, jala dibaen angka pomparanna ma dainang on marulaon na badia. I ma na di tanggal 1 Februari taon 2002 di HKBP Pondok Gede. Marujung ngolu ma natuatua on dainang on, hari Minggu tanggal 20 Februari taon 2002, jam 4. Pataruon nami ma dainang on, hari Selasa tanggal 22 Februari, tempat Parongil Sidikalang. Songon i ma na boi dibaen hami tu jolo manang lewat ni natuatua on. Dainang na saur matua on. Songon i ma di ujung ngolu na boi pajojor hami di hamu hulahula nami dohot tulang nami sude dohot uduranmuna. Mauliate. Mauliate ma di hamu raja sitombolon nami. Amanta raja, inanta soripada dohot na liat na lolo. Antar ngolu na di hamu saluhutna horong ni hulahula dohot tulang nami. Raja nami raja bolon, tung songon i pe na boi hupatupa hami. Songon riwayat hidup ni dainang naung saur matua on. Boi songon au na hurang tangkas, Amanta Debata ma na patangkashon, ate tulang. Antong mauliate ma. Tauduti ma ulaonta. Antong manortor ma natuatua ni Manurung, boru, bere, ibebere. Laos dison ma hita sude pomparan ni ompunta Raja Toga Manurung. Masuk ma hita tu bagasan sude. Jadi di hamu suhut bolon nami, ala naeng ro ma natuatuanta raja ni Manurung, asa mangarade hamu dohot angka boru nami ate. I do. Di hita pomparan ni ompunta Raja Toga Manurung. Ndang pola be jolo sada-sada, pomparan ni ompunta Raja Toga Manurung ma. Boru, bere, ibebere, uson ma hita. Oke. tu bolon nami, jongjong hamu, songon hubereng hami. Jongjong hamu sude. Alana ndang so hupinta hami gondang nami. Jolo pasahaton nami do hata saotik tangiang manang pabotohon hamu tu bagasan hata ate. Nga be, so hamu. Jadi songon i ma di hamu pomparan ni dainang naung saur matua on. Dison ro do hami pomparan ni ompunta Raja Toga Manurung, boru Gara Ibebere. Di ulaonta di ari sadari on, ulaon saur matua. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, ala tangkas do boanonta dainang naung saur matua on tu bona ni pasopi. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat ma Amanta Debata na mandongani hamuna, na manjoloani hamu di pardalananmuna. Asa sahat tu bona ni pasogit di bagasan hahipason jala di bagasan las ni roha. Di amang niba, Bapa uda mangkatai. Di amang, ho sebagai pemersatu nama manang dainang naung saur matua on. Na pos do roha nami angka bapa uda, bapa tua, na boi pimpinonmu adekmu dohot angka ibotom on. Mauliate nangkiningan, tangiang nami tu Amanta Debata, asa anggiat ma di bagasan hahipason hamu saluhutna pinompar ni natuatua on, di na laho mamboan bangke ni natuatua on tu bona ni pasogit manang tu Sidikalang. Asa sahat hamu tu Sidikalang di bagasan hahipason jala di bagasan las ni roha. Tangiang nami tu Amanta na martua Debata, asa molo tung mulak pe hamu annon sian bona ni pasogit, tongtong ma Tuhan Debata na mandongani hamuna. Ala tangkas adong do ulaonta ari Sabtu na naeng ro. Alani, tong do tangiangkonon nami tu ulaonta ari Sabtu na naeng ro, tongtong ma Tuhan i na mangalehon dame di hita, las ni roha, asa boi taulahon muse angka na uli na denggan i ate. Jadi songon i ma hata sian hami. Dohonon nami ma songon nidok ni natuatua, asa balga do inna tiang ni rumah, balga do tiang ni sopo. Nunga gabe tong dainang naung saur matua on, hugabe nama hamu pinompar angka na poso. Asa lomak ho silinjuang, lomak ho siboan-boan. Manang tu dia pe laho mangalului pinompar ni natuatua, dainang naung saur matua on, sai tusi ma hamu na pasahat saluhutna. Sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga sahat tu pasahat hami tangiang tu Amanta Debata. Marhitehite hata ni Amanta Debata. Amanta Debata ma na mandongani hita saluhutna. Sahat ma tu hita saluhutna. Jadi antong songon on ma cara di hita. Parjolo ma hita na manortor. Ate, manortor ma hita. Dung sidung hami na manortor, tu pasahat hami ma tu hamu hasuhuton bolon. Unang jo tor tiop hamu sonari hepengmuna, annon pe unang hubereng hami jo ate. Ai on unang las ni roha, ingkon mengkel do hita ate. I do tong. Unang gabe lungun be rohanta, laho manortor saur matua. Ate. Jadi amang pargual pargonsi nami. Ala naeng manortor ma hami, pomparan ni ompu nami Raja Toga Manurung. Ai marmula do inna na adong di portibi on. Baen damang ma jo amang, gondang mulamula i. Mauliate ma pargonsi nami. Binoan do inna tano liat, binaen do tutu gendang pasu. Baen damang ma jo amang gondang siliat-liat i. Amanta Debata ma na mamasumasu. Alai dos ma rohanta sada ma tahinta, mangalehon tempat ma hita ate, mamereng situasi. Baen damang gondang siliat-liat i. rohangku pe, ala ni situasi dohot kondisi, asa sangap do hasuhuton bolon marholbas-holbas ate. Andorang so tajalang ro rupani hasahatan sitiotio i, tapasahat ma tutu nasida ate. Dos ma rohanta, antong di hamu suhut bolon nami. Atik pe ahu hata mauliate sidohononmu tu hami anggimu. Partingkian hupasahat hami tu hamu. Ai dia pe do di suhut on. Mauliate, mauliate ma hupasahat hami tu hamuna saluhutna. Natuatua nami, na ro di partingkian on di acara ulaon saur matua na tapatupa tonga partingkian on. Di sada ni rohanta, di sada ni tahinta, di hita saluhutna, di angka na marhahamaranggi na mardongan tubu. Tangkas do dipatuduhon hamu di hamuna saluhutna holongmuna i tu hami, di partingkian na uli na paborhathon natuatua na saur matua on. Sai asi ma roha ni Amanta na martua Debata, tongtong di bagasan sada ni roha hita saluhutna, tongtong dilehon pasupasuna tu hamu angka natuatua nami. Sai dilehon ma di hamuna angka siganjang ni umur dohot hahipason hasehaton di hita saluhutna. Asa anggiat tongtong di hamu angka natuatua nami, na boi tongtong na mangalehon poda-poda na uli, poda na denggan tu hami angka tumusna tu angka generasi na umposo. Laos songon i nang di hata ni hami saluhutna, songon i nang di hata tangiangmuna. Anggiat ma tong na tapataru tapaborhat natuatua tu na pasogit. Sai tongtong ma di bagasan, sai dijoloan ni Tuhanta ma tong saluhutna di pardalanan sahat sonang so harigoruan tu bona pasogit. Antong songon i nang di tangiang nami di hamuna saluhutna natuatua nami, asa tongtong tarlumobi di angka na mangulahon. Anggiat tongtong dilehon bisuk gogo, asa anggiat tongtong boi hamu angka na mangulahon di angka ulaon di angka na marhaluhuan di angka songon on. Songon i nang di las ni roha nami di haroromuna tonga partingkian on. Asa anggiat di las ni roha nami pasahaton nami songon tabe nami tu hamuna saluhutna. Antong di hamu pande nami, naeng borhat hami mangabe di angka dongan tubu nami, haha nami, angka natuatua nami. Baen damang ma gondang sampe tua sampe sibanebane i, asa tung mane saluhutna pinompar ni angka natuatua. Baen ma gondang sibanebane i, asa hutabi hami natuatua.